Kui tahad teha midagi pealtnäha väga lihtsat, siis tihtipeale see osutub tegelikult väga keeruliseks. Betoonhoone on selline ehitis, mis ajas enam ei muutu. Valamise käigus tekkivad pinnad jäävad ajas püsima. Betooni tekivad praod, valamisel tekivad kärjed ja see ongi see, mis teeb selle hoone tegelikult huvitavaks. Et kui me seda betoonseinu siin projekteerisime, siis oli küsimus, et kas me need raketise mustrid jagame iga seina kaupa, vaatame, kuidas see muster iga seina peal kõige loogilisem oleks või meil on mingi muu variant ja siis me otsustasime, et me teeme kogu maja ühes süsteemis, et kõik vuugid jooksevad läbi maja ühes joones, kõik tõmbiaugud on ühe koha peal või ühes sihis. Teine korrus ripub alla katuslaest. Oleme saanud sellise hästi avara ja valgusküllase ruumi, kus esimesel korrusel peaaegu et polegi seinu. Et on nagu nurgata nurgamaja, millel on siis ees väiksem aed. Et selles lihtsuses on ka küllaltki tagasihoidlik. Ja üleüldiselt see maht ikkagi järgib neid tänavasihte ja fassaadide joone. Seda maja tehes mõtlesime selle peale, et prooviks teha sellise ajatu maja. Mõte oli, et teeks nii, et kui seda maja vaatab, siis ei oleks aru saada, kas see maja sai just valmis või see maja on valminud 50 aastat tagasi.